Keeleõpetuses on üks oluline põhimõte. Kui te hakkate võõrkeelt õppima, siis te peate sellele täielikult keskenduma. Te mõtlete eesti keeles, te ütlete eesti keeles. Kõigepealt võtate enda jaoks kõige lähemad asjad ja mõtestate kõik, mida te teete selles keeles, mida te õpite. Küsin ise, vastan ise, kui vaja. Küsin eesti keeles, vastan eesti keeles. Kui mul ei ole parasjagu partnerit, räägin ka iseendaga. Keele õppimiseks on palju võtteid, palju metoodikaid, aga on mõned väga lihtsad nipid, mida iga keeleõppija võiks meeles pidada. Ja üks on see, et kõigepealt siis kõige lähemad asjad. Korjasin täna õunad, mul on siin meeldiv vestluskaaslane Helena ja me Helenaga teeme nii, mina panen õunad kausiga lauale ja Helena võtab need 2 kaussi. Nii, üks on suur ja teine väike, on nii. Nii, Helena. Ja nüüd teeme sellise asja, et paneme suured õunad suurde kaussi ja väikesed õunad väiksesse kaussi. Ja ükskõik, mida me õpime, peame meeles ka numbreid. Pärast vaatame, mitu suurt õuna meil on, mitu väikest õuna meil on. Nii, kõigepealt kausiga lauale, suure kausiga lauale, tõstame suure kausi siia poole. Mina hakkan valima siit suuri õunu ja sina, Helena, paned väikseid õunu. Nii, suured õunad suurde kaussi, väiksed õunad väiksesse kaussi. Nii, ja Helenal ongi juba töö lõppenud. Nii, ja tõstame suure kaussi ära, suur kauss jääb ise tühjaks. Nii, mis me nende õuntega teeme, Helena? Me panime suured õunad suurde kaussi ja väiksed õunad väiksesse kaussi. Ja suured õunad viime söögiks, viime selleks, et lapsed saaks need ära süüa ja väikestest õuntest me hakkame varsti tegema süüa. Aga seda me teeme natukene hiljem. Hästi. Nüüd me valime siit kausist kõige suurema õuna. Kas see võib olla kõige suurem õun siin kausis? Ei, see ei ole kõige suurem õun. Ma arvan, et see on kõige suurem õun. Mida sina arvad? Jah, ma arvan, et see on kõige suurem õun. Nii, tõstame need 2 õuna siia ja otsi sina palun, Helena, kõige väiksem õun. Kõige pisikesem, kõige väiksem õun siit oma kausist. Ma arvan, et see on kõige väiksem õun. Nii, paneme nemad siia. Keskel on keskmine õun. Keskmine, see on keskmise suurusega õun. Siinpool paremal on väike õun, see on kõige väiksem õun. Ja siin on kõige suurem õun. Nii, paneme need kaussi tagasi ja nüüd teeme ühe kiire lugemise. Kas sa tead, mitu väikest õuna sinu kausis on? No ma umbes arvan, et on 5 õuna. Ja, sul on tõesti 5 õuna, aga mina ei tea, mitu õuna siin kausis on. Mis sa arvad, mitu siin on? Ma arvan, et siin on 10 õuna. Siin on 9 õuna. 9 suurt ilusat õuna ja 5 väikest õuna ja kokku on see mitu õuna? 9 suurt õuna pluss 5 väikest õuna on kokku 14 õuna. Nii, mida iganes me teeme päeva jooksul. Meie ümber on kogu aeg numbrid. Meil on laual
me panime lauale 2 kaussi, suure ja väikese kausi. Meil on laual 2 kaussi, suur kauss ja väike kauss. Ja meie taga on veel 3 kaussi. 3 kaussi. 1 suur, 1 keskmine ja 1 väike kauss. Meie ümber on kogu aeg numbrid ja numbrid on sellised asjad, mis ei taha inimestele hästi meelde jääda mitte üheski keeles. Ei eesti keeles, suahiili keeles, ei mitte üheski keeles. Ja numbreid tuleb kogu aeg meelde tuletada ja neid tuleb õppida. Niisiis, siin kausis on meil mitu õuna? 9 suurt õuna. Ja siin kausis on? 5 väikest õuna. Ja 5 väikest ja mida õuna. Nii, sellega on meil õunalugu läbi. Meil on praegu sügis. Mis aastaaeg meil on? Sügis. Meil on praegu sügis ja meil on praegu kõik need asjad laual, mis on sügisega seotud. Meil on gladioolid laual, meil on kurgid laual. Nii, ja meil on õunad laual. Need on kõik meie koduaiast. Need on meie koduaiast, need on meie koduaedadest. Ja mida me täna nende õunte ja kurkidega teeme, Helena? Mina arvan, et kui meil on meelde tulnud, mis asjad need on, et see on 1 kurk, siin on meil 2 kurki, nüüd on 3 kurki, et need on meil kurgid. Siis me võime need kurgid ära süüa. Nii, see on meil kõige suurem kurk. Oled sa sellega nõus? Jaa, see on kõige suurem kurk. Kas see on kõige väiksem kurk? Ei, see ei ole kõige väiksem kurk. Kus kohas kõige väiksem kurk on? Laual. Kõige väiksem kurk on alles laual. Nii, paneme nad kaussi. Kõigepealt paneme kõige suurema. Siis paneme keskmise kurgi ja lõpuks kõige väiksema. Kõige väiksema kurgi, selle me kasutame võileiva tegemiseks ja 2 suuremast kurgist me teeme kurgisalati. Ma arvan, et me viime nüüd nii õunad kui ka kurgid laualt ära. Ja hakkame nendest süüa tegema. Keeleõppijal peavad alati olema oma õppevahendid varnast võtta. Õppevahendiks sobis laud, sobis tool, sobisid kausid, sobisid õunad, sobisid kurgid, sobib kõik, mis meie ümbruses on. Täna on meie laual lipp, meil on laual kommid ja mõistagi on meie lähedal kell. Kell on jällegi see, mida me kogu aeg küsime, mis kell on, mis kell sa tuled, mis kell sa lähed, millal mis kell hakkab mingi saade, mis kell midagi toimub ja nii edasi. Ja kell on see, mille õppimine kahjuks ei ole kõige lihtsam. Et seda me kõik teame, et kellaaja ütlemisega maadlevad isegi päris kogenud keelekasutajad. Aeg-ajalt jälle ja sellepärast on väga hea, kui me iga päev tuletamegi endale meelde, mis päev täna on. Kas täna on näiteks esmaspäev? Ei ole. Mis päev täna siis on? Täna on kolmapäev. Täna on juba kolmapäev, täna ei ole enam esmaspäev, üleeile oli esmaspäev. Ja mis kell on? Kell on 4.
kell ei ole veel 4, Helena, kell saab 2 minuti pärast 4. ja miks meil lipp laual on? Sest meil tuleb kohe Eesti Vabariigis suur tähtis juubel ja sellepärast on meil lipp laual. Ükskõik kuhu me vaatame, meie ümber on värvused. See laud siin on valge, laual on meil raamatud, mis on erinevat värvi. Sinine, pruun, jälle sinine. Ja mis värvi see on? See on kollane. Kollane, sinine, aga pruun. Ja siin on meil siis 2 erinevat sinist. Üks on helesinine, teine on tumesinine. Kas see on helesinine või tumesinine? See on tumesinine. Ja see? See on helesinine. See on helesinine. Mis värvi meil siin kommid on? Kommid on sinimustvalged. Ja kommid on lipuvärvides. Et on sinimustvalged kommid. Ja mis värvid on selle kella peal? Kella peal on roheline, sinine ja oranž. Ja kell ei ole õppija laual kunagi kogemata. Õppija vaatab terve päev erinevatel aegadel kella poole. Ja alati peab ta esitama endale küsimuse, mis kell praegu on. Ja peab olema selleks valmis, et sellele ka vastata. Ja mis kell siis praegu on? Kell on 4. Kell ei ole enam 4, Helena. Kell on vähemalt 3 minutit 4 läbi. Ehk 3 minutit 5. Igapäevases elus tuleb meil päris sageli, vahel ka mitu korda nädalas poes käia. On ju nii, Helena? Ja kindlasti. Ja teinekord on väga tähtis, et tõepoolest me toomegi poest täpselt need asjad, mis mõnes retseptis on või milles me kokku oleme leppinud. Ja nüüd ma saadangi su poodi ja palun osta, kuna meil tuleb ju Maril sünnipäev, palun osta 2 pakki jäätist, 3 pakki mahla, 1 arbuus ja pakk kohvi. Palun võtta ostunimekiri kaasa. Ülejäänud asjad, milles me varem kokku leppisime, need osta ka. Käisin poes. Ma ei saanud arbuusi, aga ma ostsin 1 meloni. Ja, aga kas sa teised asjad said? Mida sa ostsid? Ma ostsin 2 pakki jäätist, 3 pakki mahla ja pakki kohvi. Suur aitäh sulle. Suur aitäh sulle, siis me oleme ikkagi päästetud, sest lapsed armastavad melonit ka. Iga päev me käime kusagil. Me ärkame hommikul üles, läheme oma majast välja, korterist välja, teeme midagi. Ja keeleõppija peaks nüüd iga kord enda jaoks mõtestama, kuhu ta kavatseb minna ja mis teed pidi ta läheb. Siis ei ole vaja hiljem vaeva näha sellega, et tee küsimist või tee juhatamist eraldi õppida. Et kui mina tulen hommikul kodunt välja, siis ma panen värava kinni, keeran vasakule ja sõidan 100 meetrit, siis jõuan ringteele ja sõidan otse Tallinna Sakust. Sakust otse Tallinna
ja kui jõuan kesklinna, siis Tõnismäel teen pöörde Liivalaia tänavale ja olengi ma kohal. Kuidas sina tööle tuled? Iga päev, kui ma tööle lähen, ma tulen väravast välja ja panen värava kinni ja keeran paremale ja veel kord paremale. Siis sõidan mööda Pärnu maanteed Tõnismäeni ja keeran vasakule ja peatun paremal pool teed. Nii, sinu tee on keerulisem, kui sa tuled oma väravast välja ja keerad paremale. Mitu meetrit sa pead sõitma, et veel kord paremale keerata? Ma pean sõitma 50 meetrit. Sa pead sõitma ainult 50 meetrit. Ja kuidas sa edasi sõidad? Siis ma sõidan 5 kilomeetrit otse. Siis sõidad 5 kilomeetrit otse ja kuhu sa siis jõuad? Kino Kosmose juurde. Jõuad ka Kino Kosmose juurde, Kosmose ristmikule. Ja kuhu sa siis pöörad? Pärast Kino Kosmost ma keeran vasakule Tõnismäele. Nii, siis me liigume enam-vähem ühes suunas ja tuleme ka enam-vähem ühest ja samast suunast. Jah. Nii, ärkate hommikul üles, panete värava kinni või astute teele ja mõtlete, kas te peate minema otse, kas te peate pöörama, mitu meetrit te peate liikuma, enda jaoks mõtestate selle mineku teekonna ja olete valmis alati seda kodust tööle, töölt koju teekonda teisele inimesele ka kirjeldama. Kuidas ma sinu juurde jõuan, küsin mina ja sina kirjeldadki mulle siis, kuidas ma sinu juurde jõuan. Sina küsid minu käest, kuidas sina minu juurde jõuad ja mina kirjeldan. Sõidad otse linnast kuni Sakuni, siis pöörad esimesel ringristmikul kohe paremale, 50 meetri pärast veel kord paremale, sõidad 300 meetrit ja oledki kohal. Mis iganes teed pidi me liigume, kuhu iganes me minna tahame. Mõtleme oma teekonna läbi ja sõnastame selle teekonna. Ja nii iga päev.